Buenos días. En este video quiero mostrar el tipo de mantenimiento que se le está realizando a esta motocicleta. Es una Big Wheels 2 de Yamaha. Este es el desarme o el desensamble que se le aplica a la motocicleta o que se ejecuta. Podemos evaluar cómo están cunas de dirección, evaluar fisuras en el chasis y todo esto. Toda esta información se la brindamos al cliente en su momento. Cualquier cosa que la motocicleta necesite, de una nosotros se lo hacemos saber. Por acá tenemos todo lo que concierne a los elementos de la motocicleta, como son las ruedas, la tornillería, el juego de cunas. Tenemos la batería, las bandas, el guardabarro delantero, la parrilla, el filtro del aire, la tapa cubierta del motor, la base que sujeta el mofle. Tenemos las tapas laterales, la tapa de la batería, el espigo junto con las barras. Tenemos el mofle, el guardabarro trasero, el tanque, los elementos, digamos, más pequeños, la tapa del filtro, la tapa frontal, la tapa del lado del automático. Tenemos el automático de la motocicleta o las zapatas, el variador. Tenemos el clutch unidireccional o one-way, la cremallera, la otra parte del variador, la campana de tracción del automático. Tenemos las poleas del automático. Y ese es el tipo de mantenimiento que se realiza acá en el taller Tío Motos. Les habla Johnny Linares, de la mano con Juan de la Rosa Velázquez. Taller Tío Motos, Tuluá Valle. Con mucho gusto. Por acá, cualquier cosa que necesiten, háganmelo saber.